Rãmba, tõnd pʋʋs-y lame, kũngs rãmba, d pʋʋs-y lame, doori rãmba, bobo rãmba, d pʋʋs-y lame ãn dũni wã wen vɩɩsa naasã fãa yãmb sẽn wa n tɩ be zĩig ninga n get tõnd émission b sẽn boond tɩ sɩd bɩ zɩrɩ wa. Tõnd sũur yaa noogo reeg saba n doogã gill pʋʋsem tɩ wakat leb n taame tɩ tõnd paam yãmba paam koe zugã to tɩ d na n leb n pʋɩ ne taaba rũndã roogã pʋga t'a taom na n wilg lame tɩ yaa d baaba wa peels more Isaka Koanda peels more la nebã mi b sõma n tɩ yɩɩda d pʋʋsb la nib waoongo peels more d soolem fãa. Laafɩ bala, yaa laafɩ la. No Wẽnd barka delle d sẽn paama ned ninga n paase d sõsgã pʋgẽ yaa monsieur Tender Beoogo R Alassane Makoroni iki bare. Ya sama wʋsgo. Soolem fãa. Zamanda yaa noogo Wẽnna gãneg zãmbã. Amina, Wẽnna sõngdo. Amina. Sãn biisi dɩl ya wotone rũnã tõnd koe zugã yaa zagsã pʋgẽ la d na n leb n kẽ zagsã pʋsẽ wã d na n yãame tɩ zu-loees buud toor-toor mi n beeme tõnd me tʋm n tobga ye woto na n dɩka tɩ d pʋɩ ne taaba tɩ d na n pʋya ned sõsd n taasã la d pʋɩ ne yãmba gɛtbã n tɩ yɩɩda tɩ yãmb yĩnga la émission wã sẽn zĩnga rũndã tõnd sʋkdame n get pag ne a pʋgto sã n wa pa wʋm taaba yãmb tagsg pʋgẽ yaa bãmb mensã nengẽ la yi bɩ yaa ra wã nengẽ la yiyã d sokra la wotone tɩ paam d baaba wã tɩ b bel rɩtgã t'a tao bãmb la tõnd na n sʋk pipi n ges bãmb tagsgo ned rũnã koe zuga peelẽ more rao sã n wa tara pagba yiibu tɩ b pa wʋm taaba yãmb tagsg pʋgẽ yaa pagba nengẽ la yel-kãngã yiibi bɩ yaa ra wã. Yaa ra wã nengẽ bala mam tagsã pʋgẽ tɩ yaa ra wã rao beeme tɩ rao beende rao pa meng pʋga yaa wa nasaara sẽn maana bũmb yetɩ original la adab taaba nina pa yaa raobe la a me tara pagba la rao meng sã kɩɩg sãn bɩ a zakẽ pagba meng geta rao wã pagba meng geta rao wã tɩ bõe rao menga woto wã pagba sã n wa tar taaba pa na n pʋʋn tar taab menga zab pa na n zĩnd zakã pʋgẽ yita rao wã nengẽ. Y bark nanda Makoroni. Wẽnna gãneg zãmand bãmba. Amina, yao yãmb da zãaga zĩigã. Ayo, n yaa d baaba n so gomna tɩ yem tɩ rella d zãag zĩig n lebg n wa wa bala bãmb yeelame tɩ yita rao wã tɩ mam dat na n yeel tɩ sã n yaa ne pagb sã n wa ka zemsd taaba tɩ yaa zakã soab n sɩd wa neba ned fãa miime tɩ pag rogda ne a pʋg taare yaa bũmb sẽn dog ne t'a sã n wa lood yaoẽ a vuuda ne a goabg n zãn looge donc ka be tɩ fo rao tõe n maana sõmblem tɩ pagb ka zems taabe raooba yaa nongã maan to-to rɩla pagb zab pʋg taare tɩ yaa b rog mik bũmb na kɩɩm baska donc yẽ wã mam fãna n yet tɩ bãmb yaa mam ba n dat n tong bãmb zĩig wã ye n na n wilgame tɩ sã n yaa ne paga Wẽnd meng sẽn maan pag n fabrika n kõ ninsaalb dũni zug tɩ b togd n vɩɩm ne taaba a sã n zĩig meng t'a ka tar pʋgto a pipi bɩ-pugl ninga sẽn nan tara menga zoe n yaa pʋgto tɩ na n zab ne hal a yõ tɛk menga tɩ b ka gomd fo nam. Yẽ yaa pʋgta yẽ yaa wubri yẽ ka pʋg taar ye. Pa zemma taaba. Datame tɩ yãmb welg. Non, bala bãn ka zemma taaba yaa bõe maan tɩ b ka zemma taaba. Ned na n bii pa pʋg taar wa. Ned sã n wa ka zemsd ne a to wilgame t'a tara zʋgdo yaa zʋgda la sẽn yet ka zemma taaba wa la sã mikame tɩ mam zʋgda yaa zʋg sõng yaa baa yaa ne ning wam tõe n zemsa ne a wa. Ayo, ãdem bii menga b yeelame tɩ noore ne zelem beene taab meng la b gasda taab wa mam dat n wilgame. Tõnd sã n kelg yãmb goamã sõma yaa baa ra wã sẽn sõs n maan to-to a pa tol n tõe tɩ pagba yiiba sã n tar pagba yiibu fo pa tõe n tol n tõe tɩ b zems taab. Mam togsa yãmb tɩ pag meng sãn na zĩ woto n yaa yembre tɩ Wẽnnaam nan ka kõba a biiye b sʋka tɩ yaa b rao meng d'abord rao pagã meng organisdame n wa ne kõn zems taab yẽ ne zakã soaba fo yɩ tʋʋm wa taa n kal weeba t'a sok n yeya bon yãmb tar boom wɛ la sẽn dɩk maam n wa maan zak gagd yã yaa y na bɩ bʋʋm n yit n ka wat ne wa ges yã wã yaa vɩɩm yãmb sẽn wa ne maama yaa mam wa rɩg woto bala wa kukula wengo ges yaa leer bʋglẽ sẽn na watã donc yaa neda tɩ sẽn nan ka bɩ sẽn na n paam n zaba la sẽn atak zakã soaba. Neda sẽn wa wa mosã yaa tɩ b na n zaba mosã yaa yẽ la m yetɩ zaka tara soab wa zaka tara soaba zaka tara patron zaka tara ned sẽn so yãmba. La m nan pa yẽ rao sẽn pa tõe a pagb la. La yẽla me. Pa tõog n yõk gʋdgʋd n fabg tẽngã la mam sẽn gomda ye n pa tõe tɩ b tũ yẽ sẽn data la. Ayi, non, pa tɩ t'a tu fo n data yẽ yaa poore pagã wɛ bãmb pʋg taar mosã pʋgã la tõnd gomda wa pagba sẽn wa n la m yeela wa sã n pa kelgd fo gomda ne fo sẽn pa tõe n paa yeela yãmb nan pa yã rẽ la. Yẽla me tɩ rao beem tɩ rao bee rao ning be mam fura pagb yiib yẽ wɛ la daal ba yẽ tãng n pa yẽ pagba yiibã n zab ye. Bala yãmb n tõog wa. Wẽnnaam n sõng maam tɩ mam tõog wã Wẽnd n sõma mam tõoga yaa n pa yẽ pagba yɩ daal ba yẽ tã n zab taab wa aye. Nebã meng wa sʋgdã maan wã tɩ mam pagba tũud taab n kẽnd wa mabiisi. Yaa Wẽnnaam sõma mam tõeeme. Mam sẽn kẽndame, mam sã kẽ zagã pʋga, pagba a yiibã fãa. Baa yentã n pa na n seg mam ne sũ-noog ka be. Bala tɩ yaa bõe, mam dengame n dɩke maam so-zaka, maam wãne kaasmã, maam wãne fo, mam deng n yeele fo sẽn yaa yao n watẽ wã, deng n dɩk waood n kõ. Fo me waoog n yão tɩ yaa fo biiga. Woto sã n deng n sɩngrã, mam pa rata mam meng sẽn yeel koe, yãmb moor sã n yõsg mam ka yiri bɩ gãneg gomdã zĩigã na tɩ mam wa mam la y avocat la fo wa yaa raoã n be zak n bala tɩ pagba yiibã tata, fo me tɩ yaa fo zaka wãag meng la sɩngda la fo zĩig n get n baood bõe ra ram zaka wãs nifẽ la wãs nifẽ la bõe. Yãmb pa wʋm tɩ pagb kʋʋda taab bɩ pa wʋm tɩ pagb wãsda raop lara. Yã fãa yaa bõe, yaa sẽn yi zaka soab nengẽ, a pa tẽ tɩrg ne pagba a yiibã ye, a menga ka tẽ tɩrg ye, pagba pa zoeta ye, b pa nanda ye, b toog ka be ne a ye, t'a maan me hal n tog n kẽ zĩig tɩ buudã meng pa gɩta t'a yaa nin-tɩrg ye. Zak wã pagba pa tẽ n pa zab taab wa, b pa tẽ n pa kʋ taaba, pa tẽ n pa kẽ bagrʋt ne taaba, pa tẽ n pa rɩ tɩɩm ne taaba, hal n dĩĩ wa sãag n kʋ fo rao wã la bas n zĩ zaalem yita rao wã neng. Rao wã sãn mik t'a yaa patron, fo sãn yaa patron n tar tʋʋm kambã, il faut tɩ fo gãnega loog wa bɩ ning pa na n tõe fo a loog dãmb wa. Zakã pʋgã me yaa woto, mam wã ne foomã, fo sã n pa na n tũ mam la loog mam gãnega, a bɩ leb n dɩ sore yaa rẽ bala. Dɩl yaa wakat ninga fo neen tɩ pagã meng pa tũud la loa ning fo sẽn gãneg f zakẽ wã, la fo baa sẽn yaa gĩig tɩ fo nonga lame la f rata wa yĩnga la n wat n zĩ be mosã n maanda yam daab tɩ lebga. Nonglem bee ned zao-sõng sẽn sak fo. Mam me yetɩ nonglmã yaa fo ka tɩ n nong ned woto n ba tɩ pa tũ ne zog wɛ, pa tɩ n nong ned t'a neng neere, pa tɩ n nonga t'a kɛgba, pa tɩ n nonga t'a baafe, yaa zogdẽ wã la yẽ la me tɩ rao tɩrg beeme. Nonga ned t'a zogd yĩnkẽ, pa tɩ n nonga neer yĩnga, neerã sɛtame wɛ. Donc mam tagsã pʋga yita raopa ning, raopã pa tẽeg tɩrse ne pagba ye. Ya wat baaba wa ra gũuda koe zukã. Bon, b ra gũudame yaa sɩda la mam me gesame. B ra rat n togsa rapa sɩdɔ. Bãmb sẽn yaa nin-kẽemã, b sã n ka gomd la vʋʋsr yaa ka na n wa yɩ naane, bãmb da kell n paam cora n dɩka dɩl m deeb tɩ vʋʋse. Yãmb yeelame tɩ zak sã n wa ka sõama yaa raoã la be. Mam yeta yãmba tɩ zak sã n wa ka sõama tɩ yaa gĩnd n be be, yaa pag la pelentõ wã taoor soaba. A pelentõ wã taoora yaa bõe, wilgame tɩ yẽ mengã vɩɩmã pʋgẽ wã a ka rat n zĩig ka gomd ye, dat tɩ tõnd ka wʋm taab zĩnigã yella ye pag sẽn wa. Gomdã sẽn sɩng tɩ n ta woto, tõnd pa mi yãmb sẽn dɩk pag meng mam bũn ning t'a woto tõnd ket n pa tar yãmb goamã bɩ wʋgo. Bon, d na n wʋma taaba sã n maan yĩng n kelgmã, d na n wʋma taaba parce m yeelã wa tõnd dog mik yaa yãmb miime tɩ pag sã n zĩ tɩ a ka tar wa pʋgto tɩ yaa zakã soab bal ne yẽ, sãn n paam wa kiir na n bale, sãn yaa ne ki wã sẽ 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 ka bɛɛla yib fe n dʋʋg tẽngã tɩ noa wat na n dɩke ad yaa sɩlak noa noor wok kares rɛma rɛma wotone, fo sãn ka fo yaa no-zɩta kina tã n jod n na n yaa n vudg tẽng n yãk koom. Bon, wẽn-kat kãnga ka noa la n tʋʋda de, yaa foomã zakã soaba pʋgto sẽn kɛta na n zaba sada sãn yẽ zĩigã a yaa wala wed-moã b sẽn dɩlga t'a tɩge n tɩg n sɩd yaa wed-mo sɩd sɩda a yɩs n datame tɩ b zoamba non, yaa m dat n togsa sɩd wa yãmb y ka yetɩ d gom yel ning n be wala yaa rɩ la m togsdã a yɩsa woto n dat n bao yell n maane dɩl a sãn ka tar ned n na n zab ne yaa tɩ la t'a zʋg foomã zaka soaba, a sãn tar pʋgto yẽ la sabaab zãnga bãng tɩ pag tõe n yiika n kẽng Senegal be États-Unis tɩ wa ne tɩɩmã pʋgto yĩnga. Yãmb yetɩ yaa tɩ be États-Unis la. Bõe, tõnd be ka tõnd ka tara kibaro b wa n kora tõnd tɩ t'a fãa loobe wa sẽn na n zems mam masã yaa mam yãnda rao sẽn yiki na n fur paga tɩ pʋg-kẽemã yiki n na n wa ne bãngr buud, yẽ me sã n bao bãng bɛda n na tõog n sõng yẽnna tɩ zakã soab ra tõog yella ye. Ra tõog fure. Yella tɩ baasa wãn wãna tɩ baas n tɩ n maan tɩɩmã n yetã n kɩɩm tɩ rao yam tɛka ya rao lebga wag kẽes wa neb nins b sẽn tar film n be. La yaa vẽelg la a wa n be film wã tɩ b rɩka n tebelga t'a yes ne a woto wãnde yãmb tõe n yeelame tɩ rao yaa sẽn pa tẽeg tɩrg la yã wã la pagã n tara zʋgdo. Yaa sẽn pa kok pĩnda, peelem yeelame yaa, peelem yeelame yaa. Kokr yaa la yɩɩda fo sẽn mik tɩ ned zĩ a yembre tɩ fo wã zaka soab sã n yi n kẽng wala tʋʋma, tɩ yẽ me yi n dat n na n tɩ n kaooro wala a na n kẽng raag n tɩ n kos zĩ-biis n leb n wa tɩ yãmb sõng taab n naag n moan zaka sõngda zaka vɩɩm, tɩ zaka yaa vɩʋʋgo, tɩ dũniyã zãma ning tõnd n be rũnã rũnã wã yaa gʋs taab zamaana. D mime tɩ yaa wagd yoodo, yaa bũn-yood fãa. Fo me sã n paam tɩ yaa pag a yiib tɩ ned a yeme be zakẽ, tɩ yõ soab sã n yi ned n ket yaa a tõe n loe bãong wa. Yẽ pʋgẽ sã n wa sek fo na n yik n kẽ bag roto tɩ n kuga n tɩg n vu kug bãn kãan n wa. Yãmb gãensa yɛla tõnd sẽn sʋkda yãmb yeelame tɩ zĩnd ne taabã sã wa lebg fo na yi yaa bõe n wa ne yel-kãnga tõnd sʋkame n ges yaa ra wa n yaa sabab tɩ yel-kãensã buud tõe wã wa pagba yiibã pa wʋm taabã bɩ? Tɩ mam tog yãmb tɩ yaa pagba wa, mam tog yãmb yaa pagba la rɩ yaa b rog nengo. Yãmb yet yaa pagba yaa wilg tõnd bõe n tõe n wa kɩ tɩ pagba yiib zabd pʋg t'a. Ok, mam na n wilga yãmb pipi yaa pagb yiib sã wa zabd pʋg taare, b naissance tɛk meng d'abord yaa rao sã n tõog n yaa bãmb taoor soab n be rɩ la bãmb maan bʋʋre. Bala sã n ka maan bʋʋre, wilgame tɩ m menga nan ka vɩ ye. Yãmb mi mi yete ka bul tɩ sã n dɩk n sele tɩ kaafã sã n yaa sõmbo, ka bilã sã n yaa sõma, a togd n bulame n yi wa pag yaa woto. Wẽnd sẽn naana t'a yeta a roola bõn-tẽng n ba zagd dãmb dotẽ wã, a sã n tõog n ta n ka maan yel ninga sẽn na n tõog n maan gĩnd-gĩnda, yaa wa menga nan ka vɩ ye. Yãmb n gomda yaa wa pagba gill, yãmb yãdgd n tar goa yãmb mim sã yẽnd la boolg tɩ pag ning rao ning meng na n bool n ka n kõ kasɛt yẽ sẽn tara pagba yia tãbɛ naas tɩ b wʋm tab sõmbo, yãmb na n bãngame tɩ pag fãa rela tõnd n sokda sã n wa yaa wotone yaa zagsã pʋsẽ pagba yiibã sã wa tɩ tar taab gĩig woto yaa paga neng yaa dɩl yãmb nan pa wʋm tɩ rao be sʋk wotone n kãnegd pagba. Non, rao ka tõe n kãlg, a na n kãlga pagã n dɩk fo n wa ne b yiibã, puisque gom kãng la ma sẽm karat n wʋma. Yaa rao wã yaa bas tɩ ya wa peelem mo dat n rao wã n wa ne pagba yiibã zaka pʋga n dat zaka ne laafɩ fo na n wẽn n wa kao zabr ne bãmba biibã. Yãmb wẽn vʋʋdẽ tɩ mam wa parce que rao pa tagsame tɩ bala pagã bal n sõm n waoog rao wã, rao pa sõm n waoog pagã ye. Fo pa ne tɩ zu-lɛɛg n be tõnd zagsã pʋsẽ wã bũmba fãa. Fo sãn waoog pagã, bõe maande? Fo zaka soab waooga pagã tɩ bõe maane? Fo waooga biiga tɩ bõe maane? Puisque ned fãa rɩk ned fãa rend n kõ wɛ, parce que wakat kãngã mam yetame yir wã pʋgã yaa zoe Wẽnnaam tɩ a rap n be me yaa more n dɩk pag n maan wa tãm poor wa. Mam menga goma ne yãmb kronika yaa tɩ sã ne tõnd me kelgra pʋgẽ yaa rap n be zagsã pʋsẽ, bãmb menga kãnegda pagba, pag rɩk pagba tɩ be ne a woto yẽnd bãmb ye kãnegdb neb taab. Yãmb nan pa wʋmde la peelem more. Po rao meng yaa pɔg t'a ned meng beem wa, yẽ mengã sẽn be zakã pʋgã ratame tɩ pagba zabd n ta gɩtẽ wa n ye wa. Bala fo sãn paoogd yõ n kõt yõ yaa paoogd yõ n kõt yõ yaa fo yeelame tɩ b bas taab la est ce que fo yaa rao la? Wa paoog bõe yaa paoor bʋgem. Da tɩ paoog ninga wa yaa kɩrg sõma ad n bɩs buudã fãa a sẽn zoet bũmb dũniyã yaa paoor bala, ad n bɩs sẽn zoet bũmb fãa paoore. Wilg tõnd paoora. Mam yetɩ paoora mosã yaa fo sãn be wa zakã pʋga n wa ne neba a yiibã n tõoge ad n bii fãa dẽnam fo tʋm tɩ yõsg daare la tʋm tɩ zemse fo kõnta fãa moẽnda wa yõ maana rɩɩba yɩ fo noogo rɩ yõ wa masem tɩ pa yɩ fo noome rɩ la sẽn yẽls noorã wa da gom wa la fo sã n gome ad n bii zoeta paoore tɩ yõ rɩk n kẽ n bĩnge fo le gom t'a rɩk n kẽ n bĩnge wa tɩ yaa ned meng n dɩta menga yaa sɩla ka deeb wa zak soab me yetɩ pa taa raabo sãn daab yẽla t'a yaa yõ yaa paoor n kõ pɔgto la yaa foorã wa n tuk yẽ wa. Fo sãn le nonga adame tɩ nongmã be fo sũwã sɩd-sɩda da sak tɩ yõ bãng tɩ fo nonga la woto ra sak yẽna ye. Kẽerb togsda rɩ. Ne yetame la hali n kɩta fo sẽn kõ a rʋʋga raa ning daara tɩ a yẽ n na n wa wa fo pa nonga wã yĩnga yõ n wat tɩ yã kẽnge rap n be n tʋm yõ fãa. Mam yem fo sãn tar f zaka tɩ yaa fo n sos zaka n wã ne pagba zak wã tẽ tõe ne pagba a yiiba pagba meng na n rɩka fo maan wa b mabiiga fo meng na n rɩk b la n maan wala yã meng pa sẽn yit pag tara zog yaa sɩda pag yaa pɔg t'a ned yaa sɩda la a zaka pɔg tara yita rao wã rao menga a teme n yik wakat ninga tɩ pagã yẽ wã kaoamba a sẽn dɩka pa nong la a vẽneg beemã a maanda wa me n yaad bãmba. Yalsɩ t'a peels wa ne gomd menga la d na n basame tɩ yãmb leoke yaa tɩ d yaool n kɩl t'a peels mor sẽn dat n kẽeng wã zulmã wɩsgo. Ayo, bãmb na n kẽn n gu be woto n na n yɛka taab kal fuurã zugu ka wʋm taab yaa maa pag n yaa volẽ wã taoor soab tɩ fo na n ka wʋmdmã sẽn bee wã yaa sẽn da n wilg yãmba tɩ d baaba wã ra gomda yɩ roog n ka n kẽ roog n kaane yaa bãng tɩ wa pag meng wotone tɩ b sã n yaa b yiib zak pʋgẽ b miime tɩ tõnd d yiiba tõnd bee ne nin-yende la tõnd n be ne nin-yendã na yɩl n tɩ b kell n yẽ yã wã soabã n base dũni wã zug n kell n ka le goma goama n dɩka n yãk zaka tɩ b pʋs n ka le mi t'a yaa baa fɩ zakã pʋgã b tõeme n kẽng n tɩg n yeel dao yaa a na togsde dɛ yẽ maam na gomda meng ra yaa makre la a sɩda meng bee rũnna rũnna tɩ yaa sẽn na zems 2 semaines bala yel kãngã sẽn maana. Wagdaka. Wagdka pagã yikame n tɩ bʋ sɩdã n yet tɩ lame tog yãmb ne a zagd dasmã yiibã sẽn yaa bõe n kõ ligda bõe n kõ ligda ad yaa zagl n be ne zagl n be ne tɩ b rãmb tɩ b wõod ligdã n wat n kõta ba yaa rat bɩ gũus beoog meng bala ba yãmb sãn na n gũus beoog na yãnde tɩ rao yeta wa fo tara yaa maam n togsd yãmb wɛ yãmb mi tɩ yãmb n be ne maam ka rũnnã wa tɩ rao yetɩ wo ya pa tõnd na gũus goam gɛo a sãn mi tɩ rao na n gũusame wã pagã meng n bao ligd tus 15 n kẽ n dɩgl yõ roogẽ wã n dɩgla pʋg-taoog roogẽ n bas n yeel yõ yaa n yeela zaka soab yaa haya mam sẽn yet tɩ gũusã mam yẽ na n lʋgame pa mi ye la mam miime tɩ ka tõe n wẽ bilfu tɩ a neda soab ka pɩʋʋg ka ye sã n yãa pɩʋʋg bala bɩ bãng tɩ yaa yella a na n maane b mi taab sagsã pʋse b mi taab tẽmsã pʋse n bas n kẽng n tɩg yeel neda soab yaa ne ning yẽ sẽn tõdã ad zaka soab n da be yir yaa yetɩ b rata bũmb bala rao koosda boutique yetɩ b rata bũmb la n pa mim data soabe sãn tõe bɩ pɩʋʋg n ges rao sẽn pɩʋʋg bala n na n sok n ges madame yetɩ yãmb yetɩ rata bũmb rao yetɩ ayo n pa rat bũmb a golg baa fɩ yẽ sẽn yõsg n loog wã t'a lebg n wa sãn wa n tã n kẽ wã yãmb yaa lik n ka mi wa kẽ n ges mam miime tɩ b kasɛt n be a ka wa ka zagl n be a yɛla fo yetɩ bãmb ne taabã lebga wa no-koeem buud zĩig pʋgẽ wotone wã a sẽn kẽ pʋgẽ la yetɩ mam pa gom ne yãmba ade wa ges sase sabl n dɩgla n lok y ligdi neda yaa n ka kẽ roogẽ wa la Wẽnnaam sẽn maan tɩ yaa fabrikame n kõb tɩ b tõe n doglg tɩ sã n yet tɩ b roke ka le tõe wã yaa rao kõ sɩd wa n pʋgd b lo wame. Ayo, yẽ pa rao dãmb wa yẽ nan pa rao wa ye. Aye, non, yaa politique buud me sãn togsd yãmb sẽn tõe n yãk n wãdg n dogl vʋʋm tɩ fo ka tõe n põs n yi ye. Yãmb ket n gomdame yaa. Non. Yãmb sẽn gomda yaa paga. Non, am yɛla pagba sã wa ka wʋm taaba ned yaa pagba sãn be zak wã ka wʋm taab wa la b ka wʋm taaba me tɩ yaa yell f na n bao n dogl taab la b ka wʋm taab wa. La yɩ rao nengẽ wa. Rao ning n yaa ka rao nengẽ yaa paga pagba n ka jem taaba ka rao wa. Ka woto ye pagã wa n ta n yɩt wa yaa tɩ a pagã yoodame wa yaa. Pagã n yeela sɩda. Miime wa. Yaa pagã n yeela. A yeela sɩda t'a pag tao yoodame wa a dee tɩ yeelame tɩ fo ne wãbda yam la fo me wã pa wãbd yam wa tɩ rao sãn dee gom kãngã la a yik yɩ mam zak ne munafiglmã. Aw. Yik yɩ mam zak ne munafik mam pa munafik mam zak ne. Tɩ yõ ra wa na n dɩk moã. La mam togs yãmb rao sẽn ka tõe n yɩ sabab n kẽ n welg pag ne a bãng ninga sẽn tara pʋgẽ. Non, yaa rao wã zak wa. A kɩ yaa pagã n monte. Non, pagã montga mam pa kɩɩs ye mam yeela yãmb yamore. Mam togsa yãmb. Yãmb yaa tɩ mam wa. N baase mosã yeelame yaa pagb yeelame tɩ lagem doo lagem daoolem ka lagem buud ye yãmb tɩ pag sã n wa sɩɩl woto n yeele tõnd lagma raoolem kae d ka lagem buud ye c'est à dire fooma sãn yeel ne ninga wã a pʋgtɔ ninga sẽn yeel woto wã sã n ka fo fa buudã n sõm na n sõng foo ne n pãng buud toor-toore fo miime tɩ zakẽ wã ba fo sẽn dat tɩ fo ka le tõe n paam yʋʋm zakẽ wa bala a na n tʋma ne tʋʋm sɩd-sɩda hal tɩ fo menga wa yaa sẽn wʋmd f zukal kõta yũ rẽ la f sage donc yaa bũmb b sẽn dog ne tɩ tõnd yetɩ yaa na kitise ka wa tõe n basame. B rog ne wa yaa yit rao pʋgã. Yãmb da tẽem tɩ baara wã sẽn sõs yã tɩrg to-to makoroni. Rao tɩrg ka tõe n yetɩ yẽ tõem tɩ pa ka zab ne a pʋg tʋbɛ a ka yilem zaka tʋg ne a yopoe ye fo sã n yetɩ baam n so zakãngã tõnd zĩ wã yaa zak pʋg la tõnd zĩ wã tõnd maam la zaka soaba n dɩka makr fo ne n baaba wa lebg mam pagba y sã n yiki rɩla ya yilem maam tɩ mam maan sɛt tʋʋre seconde yen pʋgẽ bala wẽnd kõ pisãas kãnga t'a rɩg ne paga tɩ ba dũni ka be tɩ. Dũni yoals ka be pagba pʋsẽ neb me n be tɩ bãmb togsgo b ka rat n maan woto ye. La sã n wa tar n tarẽ yaa nag-zõ-wẽnga sãn ta n zom f naafo, fo na n mikame tɩ d musig bal n kẽed weoogo tɩ yaa zood wɛ. Fo sẽn yɩ n kẽng tʋʋma yaa tɩ yã ba salmata tɩ m na n ges yã wo aye wa kẽ yãmb yẽ zak n ka yaa wãna ay d be la d be ne taaba yaa sõma woo neda sab yẽ ka tõe n tʋme la m na pĩnd n tog fo sãn dat b pĩnd n yik dɛ yik tɩ mam miime tɩ yel ning be mam zakẽ wã yãmb zak n ka fo ka yetɩ yaa sõma m yẽ kõn yeels ye la sẽn na wa n togsma. Kutu watame. Mam ka sãmbg ye bala mam miime tɩ sã n yaa mo-sɩɩb ning n bɩ tõnd zakẽ wã yõ sã n wa ka raare fo sãn ka paam zu-kãngã n ning f goabga fo na n paama yelle ka sẽn yaa sõnga la n tɩ sagla la. Donc ned n zoe n wa yel foom tɩ f bao wẽnem n gãd f goabga tɩ ned n na n wa sõs ne foom fo tõe n bãng yã wã wẽn-kat kãnga bɩ bãng tɩ yẽ soab me yeel woo ad yaa sɩda ad f fãama sãn dɩk yẽ sɩd ninga goabga wɛ nan ka sẽn wata wã meng dɛ a gũuda neda neb wãn n yik yaa n kẽng n na n tɩg n ges wala b kẽem dapa wa pag sẽn na n yik mam tão wã bee bõn-tẽng n be ne a paga fo yiki n wẽbg f teed f duka malg f yõ bɩ tõnd wogdg rãmb boondame tɩ yõ tõnd gãnzur tõnd boondame tɩ kuilo f malg f kuil n tʋke f me na n tɩ gesba la f pʋʋsb tɩ yaa yã rasmã yiibu fo sẽn taa n sik kõ wã fo na n kell tʋka peo wa woto pʋg-taar n kell n demaar fo ne fo sɩda tõ bɩ-pugla sẽn yaa kẽem goala yɔ t'a taa n tʋk tɩ yam leo sãn sikã yam leo ka be ka masna yaa n pʋgd goɛɛ n pʋgd goɛɛ wã problème la fo n paama. Non, yaa sẽn na n wilg tɩ zʋgd ninga sẽn be nebã yaa b ka yãk toa b pa yãk toa n yetɩ yaa zagl la mam pʋg toba tɩ m na n dĩmsde ye quelque soit fo sãn be entourage pʋgẽ bala fo a ming pʋgẽ bala fo paama yelle pagb n be tɩ b sɩda ma meng d'abord fo ka tõe n wãdg be. Yi paga neng wa yi ro neng. Mam tog la yi ro neng la sãn yi ro neng t'a mik tɩ raoora tõe ma ka sɩngd wa yaa ka tõe mam wilga yãmb tɩ ka tõe ye. A peelẽ mõr meng ra kẽ koam wã me pʋg-taara sẽn tõe n wa to kẽ zagsã pʋsẽ wa to kẽ koam wã d na n kõ la koɛɛgã zĩ-kãnga. Mam dat n na n leka ma kɔl ne yaa t'a bãng tĩir bala tɩ fo yaa rao wa mam yaa rao wa pagã la sẽn zĩ n gom ne tõnd la mam sã n kẽ ne pag zak wã n sa n wa ne pag zak wã n sɛ tɩ pag wa tar wus wal ne taabã tɩ d kali ne taaba yɩ maam dao nengẽ maam dao n yaa munafika nafɩglmã sɩnga maam mam yeela yãmba roa ning bee zakã pʋgẽ tɩ ra pagba yiib bɩ a tãabo bõ tɩ b boond tɩ pɔg rũm la pɔg-bɩɩgo mo sẽn yãk n yetɩ pɔg rũm la pɔg-bɩɩga yaa bõe yeelame fo sãn nong pagã me nonglem hakɩɩk f sõorẽ wã la sak tɩ bãmba bãng tɩ fo dõnga la woto ayo da gom tɩ b wʋmme ye n wa tɩ tãag n tɩ kẽ ne a koam ye sã n tɩ kẽ ne pagã koam ne fo sẽn pa nonga wa n tɩ kẽ ne a koam tɩ yaa wa pa fo koam ye yaa wa pa fo n dog kʋm arba. A buudã beem wã. Beeme kẽ kom mam yaoog na a zã fo tɩ ki fo n nongem rãngã koamã wa yog bal la bãmba kom pãasa koam n pa na yẽ wubri pa na n sak wubr me yaa fo n nonga soaba kamba la bãmba sãn pa pag ne fo n nonga soaba bii n pa zĩnd zak wã wubi n wub kɛɛnga yẽ na wa sõoge la mam yetame fãa yii raoong wã fo zakã sãn wa yaa gud-gud fo zĩig sĩnda zakã wãasda sã nifi fo sã tɩ nong pag kamba n pa nong pɔg-kãngã kamba fo wã n pa nong pag ninga kãng menga tõe tɩ pʋkẽ yaa pʋ-peend ned ne fo. La zakã sã wa gudgudg yaa pagba yiibã ne taab sʋka yãmb yetame tɩ ra wa maan wãna. Mam da tɩ Mama belemre. A maan wãna. Premier pipi wã fo sẽn da be ne pɔg-kẽemã na nonga bũ ninga wã fo wã ne wã paalame fo na n dɩka nonglem woto pa a woto la fo n dɩk nonglem ne a wã yaa fo na n dɩk n togsa la lʋa ninga n gãnege. Tõnd loogã la loa kãng fãa tõnd sẽn sʋkda yaa b sã n wa be ne taaba mi tɩ fo sẽn wa fo togsb la sẽn segl la sẽn pa segl la fõn dat la fõn pa rat la fo sẽn pa rata sẽn wa n bee wã yaa wãn la fo sõm fo a ra wa sõm n maane. Mam da sõmaan bũ ninga yaa mosã yeelame tɩ zeem ne noor kaada taab wa la basdame wa ned pa tõe n zĩnd ne ãdem piiga n dɩg yʋʋm piiga tɩ yãmb moorã paoog yõsge yẽ la yãmb na n yeele yaa sɩda wakat kãngã mam na n tog yãmba mam yeela yãmb la loa yãmb sã n yiki mam sãn ka be tɩ yãmb moorã yõsga t'a bũmb ning poorẽ wã basɩ tɩ lʋɩ n kũ maam tɩ mam wa n pa ra dog mam zak wã fo sãn tõog n yaa tɩrga ne bãmba f bũmb kũun poorẽ f zogda poorẽ pagba meng wat pa rat zabra meng ne taab wa la fo sãn yaa rao bal wa mam sẽn zĩ wã wa. N yaa rao munafika n maan ka n kẽ n yet tɩ wã ka fo zaka yaa yẽ hal n gũud fo kũum tɩ zaka yõdg n bur n lʋɩ. M datame tɩ yãmb bãng ya yãmb sẽn gom nasaba yaa yãmb denga maam n yẽ dũniyã rɩnga maam n kẽ kãadem n dog maam yãmb yãam n tɩ yɩɩd maam la mam data yãmb wʋm sõmbo tɩ yãmb na n tara y pagbã tɩ be yãmb zakẽ wã tɩ yãmb yi n wa taa n na n kẽ zakã pʋga tɩ pagã seg yãmba a yãmb sẽn da ka be wã bãng t'a zagl sẽn yõd n yaas n tʋm tʋʋm ning zakã pʋka wã sã n ka yãmb ka be yiri no-wẽnd yel kãngã ka tʋm zakã pʋgẽ tɩ yãmb sok tɩ bõe ay mam yẽ ka n gome gũus n ges wẽn-kat kãnga fooma yãmb yetɩ tɩ yaa fo yama yaa fo lalo sãn togs botoone wa yaa zĩig pʋgẽ yãmb pa yãgemda yãmb sõmblem sɛɛm bãmb yeela bãmb digla la loa fo sãn digl la loa yaa tɩ ned yam yɩɩd foom la a rogd yaa est ce que fo tõe n yẽ soab la? Apele mo yeela yãmb ka yaa yel-kãng buudã sã n wat bɩ fo gõoga pĩnda a wa n ta yel fo tɩ tog tɩ sab tɩ f pa rat wuna n fɛglbã. Non, koɛɛ yaa wala fo pag yãmb pagba yiib yãmb sãn baam n yi tɩ waabo kelg yã kelg maam. Fo n kelg maam. Data yãmb kelg maam ba yiiba mam pa yɩ dɩɩg n watẽ hal ne rũndã wã mam bii pa segd maam dig noor yetɩ zak wã woto me fo sãn pa rũnd tɩ pɛk n yiki. Pag me sãn yel maam woto yõdg n tʋm zak wã yẽ paka fo. Apele mo leka yãmb zĩ-kãngã wa y mosã. D wʋmda taaba sã n wʋm taaba to goama na n kẽnga tɩrga la mam datame tɩ masem togs yãmb soabã yãmb sẽn taa n kẽ wã yãmb mikame tɩ yãmb pagba zĩime tɩ pag yem rɩke tɩ wo ay pʋʋs la bark wa maana yãmb bõe a zagl togs tɩ fuu ning sẽn dɩga wa yãmb n da ra n solg n kõ yẽ t'a kẽg n tɩ kile yãmb yɛs zĩig pʋgẽ wã mim tɩ yaa bũmb yãmb na n maan yaa zab la y na n kao mam togsa yãmba kelg maam n tɩ baase pagba fo taame t'a pʋʋs foom mam da ra tɩ yãmb ne koɛɛya bala m yeel woto wã zaame la m zĩka tɩ neb wa pʋʋge n yeele tɩ noor le tɩ n be ka la yãmb n daam koɛɛ bõn-dãmbã mam yẽ ka mim sẽn bee yãmb bũmb ninga sag yãmb zakã pʋg bala tɩ yaa yõ tẽgr bale yaa montaase tɩ m waabo non mam datame tɩ tɩ wʋm taaba. Mo yeela yãmb yaa yãmba zaka sab n tog n dɩ yam sã n pa rẽ zaka wãabã yaa yãmb la pak yã yãmb la pipi yãmb la na n wʋm bala fõn sɩng n wat woto tɩ fo sã n pa yɩɩra n yɛls pĩnd n kʋʋ yella koɛ-koɛ ya n wilg tɩ yã wã buud pa tʋm fo zak a na n wã f nife a peelã mo goma ne yãmb ka yaa. Mam pa rat tɩ fo yel ka be sor maane gaar maam wa tẽ tɩ mam pa paam tãm sẽn dabd wã. Wa kẽnge. Mam datame tɩ yãmb wʋm tɩ rap n fur pagba a yiibu tɩ zagsã wa welge ya toor-toore hal t'a tɩ pagba meng tɩ b wa wʋk b tɩg n ning zĩis toor-toore la yaa sẽn yɩ pagba montaas pʋgẽ wa tɩ zakã soab yetɩ yẽ meng ka le tõe wa mam menga yaa n yaam m ka le tõe yel-kãngã m zakã pʋgẽ la mikame tɩ montaasã yaa bũmb sẽn mõn tɩ yaa vẽelg wa tɩ fo kõ sɩd wa mam datame tɩ yãmb bãng tɩ ned ne a minim ne a minim ned ne a minim ne a minim dɩ la no-wabg noa ka sikd n ges n da ye fo sẽn wat n na n bãng tɩ noa keoosdãmbã yetɩ yaa fo sẽn be fo nugẽ pag sã n yeele t'a na n leeba yãmb n lubmã masã yãmb ne yãmb la peel morã yãmb ne yãmb la y tar yʋʋm kʋdg woto ne zĩig wã yãmb na n lʋɩ zãmbɛɛla zãnga fudud. Y ga pa tɩ d na taaba tɩ tara sõsd n taase nin-bueere d kelg bãmb me tagsgo la leb n wa kẽng ned sõsga taoore. Tõe n yɩ raoog wã a tõe n yɩ tõnd pagba me sã n mikame tɩ yãmba pagra yãmb sẽn wʋm taaba tɩ kãabã sã waoogd bilfã tɩ raoog pʋ-toog ka be yãmb yiibã sʋka zabr pa tɩ n zĩnd ye la ra ning me bee ne raopẽ wã fo sã n ka na zã pagba yiibã n zems b taaba ka tɩ n ka wã ne zab ye il faut que tɩ fo dɩk pagba yiibã fãa au même pied d'égalité n zãad ka zãada zagl n yɩɩda to ye n zãad fãa yembre zabr pa tɩ n wa zĩnd bilfã sẽn ka waoogd kãabã tɩ rao ka getẽ rao sã n le be bilfã poore le yɩɩd kãsema daar fãa yaa zabr tãnga tɩ bilfã sã n waoogd kãsema wa sẽn segde n pa tẽed bũmb tõe n zĩ bala ninsaal ne to wa ned ka yɩɩda to ye kʋʋmã sasa meng tɩ yãmb sã le reng n pa ra taaba sũyẽ wã yãmb sã n deng n pa yaa taab la kẽere baas wa yaa to-to me yaa zab bala tãnga tɩ sɩngrã yãmb da sɩng n pa nong taaba baa rao wã maan to-to yãmb pa lotr tõe n zems taab ye. Yaa rao wa yib maan pagba yiibã zaba taaba bala fãa wa ne sachet noaara n kẽ n kõ yão soaba n daa yão soaba n bas tɩ yão soaba yi lob sachet rãmbã kubɛllẽ wã tɩ fo lik n neem tɩ yão soaba yaa sẽn wãb yʋngẽ zabr waa n bala ya pa rɩɩbã poorẽ bal ye yɛla taab n be be. Mi tɩ n kõ rɩɩbã a maana bũmb be. A kõ rɩɩbã beene wã yaa a maana bũmb be wa tɩ bũmb kãng ka ta maam wa. Donc zabrã yaa woto bala. Parce que yaa ra wa sak la yel-bãmba fãa n maanda pa ne tõe yeelb lame tɩ b ra zab taabe ya maam fur yãmb yiibã fãa n wa n tõdgã wã yaa a sab loog wa la basa yembrã la mam sak la mam sãn sĩnd m noor n get b yaa ya tɩ la daar fãa tɩ b zab taab bala parce que maam fur bãmb b yiibã fãa la. Bon, sã ya maam yɩ sabab to b wa zab taab me mam tõe n sĩndg lame n togs sãn togm tɩ yaa mam erreur yɩ ne mam nengẽ tõnd sõra ne taaba la wa yẽ tar maan tõnd tõe n maan tɩ pagb yiibã me le pa wʋm taabe a sãn yãka yembrã n gɛtẽ la basra yembrã ya tɩ la tɩ b yiibã pa wʋm taaba bala sãn get yã wã yella la basd yã wã soaba ya tɩ la tɩ b yiibã zab taaba pa sõma tɩ ra waara sase noare yãka yem kẽed yʋng n kõt ya yembrã n basra yembrã yẽ wata ne welg taab bala. Parce que fo sã n tar pagba yiya yɛl n be yaa fo pa sõm n dat n ween n maan ka la fo basd kaane ye dẽnda fo wũnge pʋg-paal la n na wa wa tɩ kẽemã yaa yẽ la yẽ kẽema ka woto na yɩl la b ra zab taab ye ka woto la fo sã n wa ne paal la n wa rat n dɩk paal la n são kẽemã n da sɩng n be zakẽ wã n dat tɩ yɛl paala fãa tɩ fo maan n kõt paal la fo basd kʋdra a pa tõe n pa wa ne zab bõoneg ye la fo pa sõm n kell n yĩm kʋdra yell yaa n kell n gad paal la n pa le rat n ges kʋdra yelle bɩ bõe bare yaa kʋdrã n sak la fo wa ne paal la wã bɩ bõe a yaa wʋm taab yãmb b sã n pa wʋm taab yaa fo pa tõe n zĩnig b yiibã fãa zakẽ wã sɩno zab bõoneg sã wa zĩnd ne bõ a wʋsg n mikdame tɩ yita rao wã nengẽ parce yaa rao n tõe n dɩk b zutã n wẽ ne taaba tɩ yẽ sã n ka be zak n be b yõneg n dat n kʋ taaba. Yaa pagbã la yita pagbã la yite wã tɩ po kãsmã tõeme n pa rat tɩ pʋg to ye donc wakat kãng mosã tõnd zabd ne pʋg-bila wakat fãa gilli fo ya wã sã wa tar zogdo yẽnda yii ne rao wã nengẽ bala rao wã see solg n kõ pʋg ya wã bũmbo tɩ pʋg-kẽemã sã n pa yã mosã wakat kãnga yẽ me b le tõnd le zaba taaba. Zĩ-kãngã ya ra wa rɛl la yẽnda fo se n tar tõogã na fura yiib ya bʋsd fo mi dersg fo sẽn na n deres zã paabã ne koambã normal tɩ b wʋm taaba fo se n bas paabã tɩ ned fãa maanda yam yaa tɩ la tɩ b zab taab wa paabã sẽn zab taaba tɩ la d koambã me na n zab taaba la fo se n tõod paabã wʋm taaba koambã na wʋma taaba la paabã sẽn zabr taaba yiira wʋma fo se n tõe n fura yiiba bʋs zãag yiiba fo se n fura yiiba n bas tɩ ba zabr taaba yiira wã nengẽ ra wa tõe n me yãkd bũmb wa yiira ne saase sabla n wat n kõd wa pao-bila n basd kasmã pa tõe tɩ pa yɩ zabre kasmã tõe me n belg sɩda zak soaba tɩ bilfã tara erɛ n namba tɩ bõe bõe tɩ zakã sã bik n tʋʋd yẽ bɩ a fu-tɛɛsr bɩ bõe wʋm taab pa tõe n kẽ wa. Donc fo se n tõe yiiba tɩ f zãag yiibu fo se n pa tõe yiiba tɩ f zãag yem wa y tara fura ye wã n tõog n zãag tɩ yaa sõma la sẽn paas yem wã wa bʋs la zãag yiibã tɩ yɩ sõma wa. D paamame tɩ d sã n bisa kõb tagsgo dɩl tɩ pa kẽed ned fãa tagsg pʋgẽ ned fãa tagsgo yaa yam yãkre d pẽgdame d pʋʋsda ned fãa barka b sẽn na n émission wã pʋgẽ bãmb me kõt b tagsg tɩ sõngd hal wʋsgã koɛɛg ra be ãn wẽnd yam nug tõnd sʋka tɩ le ao. Wẽnnaam maa tẽng lagm naab yĩng yaa tɩ b waa ne goama tɩ lagm naabã ãbg wa yẽ wa bãmb yaa tõnd yaaba b waa ne goam pʋsɛ na n sʋkame kao ne ges yaa moo menga nanam sã n zĩnda yaa b zogd neb tʋʋm yɩ wãn wãna neb yaa raopa kelg sõma fo n na n tɩ ta n wũni yel naaba ada zagl beeka yaa n yaa woto maan woto maan tɩ muame yik n kuli t'a yik n kuli fo boola sẽn dʋda soaba t'a wa tɩ yẽ wa togse t'a kɩ tɩ bor yõ t'a wa mik tɩ yõ zĩig mosã fo sã n dat n ning neda munafik yãnde t'a tog n kiim pa le yagɛ bon wala pag sã n sɛg fo n yetɩ yaa zaka yaa woto ne woto yaa wo haya yẽtg n maan ka wa yaa fo zĩnd ka la boola zag t'a wa wa yãmb me yiibã ne fẽe tɩ fo kao bʋʋla la yeela tɩ rũnã yɩ tɛka. La yẽmb nan pa yaa ned sẽn tõe tɩ zĩri lebg sella. Ayɛ yẽ yaa bʋ-kaoodã n ka be kɛ. Ne nan pa rõd ned yeel t'a a saba yeta na n kɩɩta sẽn dõda wã meng yɛgn tɩ bala yetɩ yaa woto. A pa na n yagn tɩ, a pa na n yagn tɩ. Nin-kẽem sõmgo wẽnna bog la yoor n kõma n baas tɩ yãmb na n paama sore moog zug soaba bõong sẽn yaa moosã taoor soaba yeelame yaa tɩ b wub kambã neere la mam yaal n miime tɩ b sẽn tar goama ka kambã meng la b dat yaa tõnd na nin-kẽemsã meng reng n wubd menga yaal n tõog n wub kambã tɩ bala tõnd meng na n ka bɩ ye wala taam sã n fãsg n lʋɩ tẽnga n yaa taam sẽn le yaa taam gʋɩya yãmb sã n dɩk n pugl tõe n dɩɩme la sã yaa taam pʋleo ba yaa pugla yʋʋm pabga ka tar sẽn dɩta taam pʋleo wa puisque zũufã ka bɩ ye yẽ ka tõe n pugl tɩ y rɩɩbe yaa zũufã sẽn bɩ la pugẽ tɩ yaa sõma wilgame tɩ wala masem yeel yãmb tɩ zak zũnglg yaa tõnd ma rãmbã n tõe t'a zũngi tɩ pa zem sẽn taara be be wa yaa pagb wãn n be n yik wa masem da yetɩ kẽng wa Amerika b na ka na n kẽng Amerik menge b paada ka bala n kɩt tɩ yãmb peels mõr sẽn zĩim mi sɩda fãa wã tɩ yãmb so zakã tɩ yãmb lebg zag soab n pesgo tõnd moor boonda ned sẽn yam sẽn sɛ tɩ pesgo yãmb sɩda la y bãngrã yãmb lebga pesgo yãmb non yaa gom tɩ mam ka rat n gome n ka rat n gome tɩ bala wilgame tɩ tõnd moos tẽn-kaane yãmb sã n na n gom wala moorã yelle rẽ la yãmb tags tɩ yaa neb n zãag kẽnkẽ t'a ka fasg n lʋɩ la tõnd wa mika wã la rũnnã yaoolem zamaana tɩ fo sã n ka pidg leok tɩ bãng tɩ yaa noɛka b ka le mi ye yaa rɩlame dat n na n yeele tɩ tõnd meng tẽmsã zãadb menga rog mik na namsã menga b pagb yɩ sabab n gãdba tɩ b sã n yɩ yɩnga b kaooda bʋʋd tɩ yaa tɩrga la zakẽ wã ka sõma ye yẽ yaa maa pag n tõe rɩ tɩ ned ka tõe yetɩ mam bãngrã zulum sekame tɩ mam tõe n wek zakẽ n zĩnd n pɩdga n lebg n siga toor mam daab yĩnga õ bala wẽnd meng maaname yaa tɩ yaa wẽnd n nom paga n kõ rao wã sã n ka rẽ yĩnga rao meng ka tõe n zã pag ye bala automatiquement yama meng pisã meng yɩɩda n ba rao wã maama zĩ woto wã yama yɩɩda lame ges koɛɛ wa rogmã na nan tɩ sã n ka wẽnd sẽn nom n kõ yaa est ce que fo rogda biya na le rogla a to wa a sẽn tũud yõorã t'a rog n sɛ yẽ n na n le wa yeel foom tɩ a soke wa n beem ne yaa rogmã yʋʋmã tã woto wa y boola maam yeelame kuli foomã rao fo n yaal n da na zĩi tɩ yaa bũmb sẽn tũ ka naana la yɩ yõ-tẽgl la yɩ bas-bas ye tɩ fo yeta vʋʋse n paam tɩ yɩ rasmã yɩ tɩ f na le bãng sẽn na n maan to-to tɩ moor yɩ noog a reng foom taoor n yeel foom tɩ fo basa yẽ t'a vʋʋg tɩ f maan bõe bon vʋʋs tɩ malg tɩ moor yɩ noog wa donc yaa sẽn na n wilg yãmba tɩ ro sã n wa yet tɩ no mam tõem zakã mam tõem zaka fo tões zakã yaa nebã noor goame tɩ fo sẽn yeela soaba makoroni il yãmb pa sak tɩ neb n be n yɩ tɩ b tõe b zaka hal n sɩd tõe ye yãmb nan pa yaa nina rogda a koamba dɛ tɩ pɔg-kãngã koamba yãk n lok tɩ yõ koamba pa yãk n lok ye tɩ nina menga pa zãsda tɩ pa zãad taabe rao ning yikd n yɛlsa nabi-zutã bala n bool pag ninga nina meng pa koamba dɛ n yeelame dat n fo kɩt gom ne f koamba b wẽneg n gesa zagl hal tɩ sɩd yɩtẽ lokra meng d'abord yita ye yãmb sã n wa yã tɩ lokre sɩd yaa tõog n lok yaa rɩlame tɩ mikame tɩ wẽngã meng n ka be wa wẽng ning sẽn yaa yõog taab bugmã sãn be biibã ye na n loka be la yãmb na sagd n sẽb taab n yuud zamaana tɩ n yã kaad bag bʋgda tɩ yẽ wʋr n dʋʋge ka mora tɩ yẽ gʋl n zame n na yɩt nedba a yɩra looge tõnd fãa yik ro wã pʋka tõnd zĩ wa yaa f yaa yik bala n dat n na n lolem lalgame maa tɩ mam sɩng lolengõ tɩ fo gãmb mam kargã n sikki tɩ yõ tɩ tɩ b gãda sikki nedba yẽ na n loog wa yĩngr la zagsã pʋsã ba kambã sẽn ka tõe n loka tɩ zagsã meng ka tõe n developa yaa pʋg taare yaa pa nong taabã n kɩt tɩ ka tõe n loke bala sã n bas tɩ ned ye looge na n lebga a zagl biiya yɩɩdame n biiya donc rɩla modg n zab fãa n dʋʋge yãmb wat n yãame tɩ yaa mem sug foodmã tɩ moodã roog tɩ wagdsã rũrẽ wã bala la zagsã vɩne bala mikame nedba ye ka rata tɩ loog taoore la ka yit zĩig baa ye yita maa pʋkrame nengẽ bala wala yãmb sẽn sodg yɛl ninga wã yɛl nins yãmb sẽn sodg woto wa n wã pʋgẽ yãmb sẽn lebg wa gõdg n yet tɩ ya pagba nengẽ la yita pagã sẽn tõe n tʋm tɩ yel-kãensã buud wa bee yaa bõe tõe n tʋm tɩ koam wa zarb n pa rat n yok yã a sẽn tõe n tʋm woto yaa yaa sẽn tõe n yika ne a noog pa tɩ la a yaa n dʋʋ toa yaa n tɩ yã ned n yõk nug n lebg n wa na n tʋm ne a pʋg to bala mikame tɩ zaka lebga bãmb biib n be zakã pʋgã pag sẽn tõe n tʋm woto yaa sẽn na n mik tɩ foomã rao pagb meng n be. Tɩ b zaka soab meng nug sẽn são yĩnga t'a tõe n yãk n kõ goabg n kõ rɩtgo yẽ meng yaa yẽ bãa tɩ yẽ meng na n yik n kɩ sababo tɩ b fãa sirgi mos ye tɩ wã la tɩ fãa suk tẽnga. Donc yaa ãnna maane t'a yẽ maan ya mi tɩ raok n ninga boutique yaa leb n yik n vaad boutique tɩ yed n pʋɩt neb wa a ningdame sẽn na yel n koose tɩ ned sã n wa ne a zulã yaa t'a ya tõe n yãk n kõ soaba t'a me tɩg n sõng beoog la ra yɩta tɩ ned a to me le wat beoog la ra yɩt n na n le paam. La fo sã n get tɩ zaka soab kũuna meng na zabda maam fo na n kẽ neb wãna n yika pʋg taarã yãmb tõnd sẽn gomda yaa m ka rat n kẽ zĩis wʋsg tɩ wa tɩ zãa ye la mam menga tara hakɩka yãmb gom tɩ rap n bee n sɩd yaa sõama n tõe b zagsã pagb meng n be b yõog taab bugmã sababu kɩɩm tɩ nina meng yika n kẽng rom tẽng n na n tɩg n kaa ro-kẽengã sẽn be be wã tɩ wa lebg yãb n kẽge wã parce que yẽ menga mi sɩd ne wẽnde tɩ yẽ ninga tɩɩm n na yeel tɩ ned ninga n yaa sabab tɩ yẽ kẽng be wã ki tɩ wẽnd ka koaa ye. Yãmb wʋmdame donc yaa bũmb n mi tɩ yaa neb sẽn sɩd tʋm b tʋʋma tɩ wẽnd meng sekba tɩ yaa bũmb wẽnd meng sẽn kõb tɩ yaa bãmb meng halale bala b meng sakame tɩ pag sã zĩig ka zabd pʋg taare seka nan ka pag ye. Yãmb renga maam n yãla mam yẽ ka mi yaa baa ye yãmb n deng maam n yaa fãa tɩ mam me rog n gome dat n togse. Tɩ yãmb wa yaa d na n tẽega ne bakoe zugã tɩ nina tõe n wa t'a mikame tɩ sõsga sɩngame yaa émission ning b sẽn boond tɩ sɩd bɩ ziri wã koe zug la d wa ne tɩ ned fãa kota tagsgo tɩ d sʋkame n gese zak pʋgẽ tɩ pagba yiib sã wã be beene wa pʋg taar vɩɩm pʋgẽ tɩ pa wʋm taaba pa rat n yook b ne nia taaba yãmb tagsg yaa bãmb mensã zogd la rɩ yia b mensã neng n be bɩ yaa ra wã nengẽ n kɩt tɩ wa yaa woto nom baaba wã yẽ wilgame ba tɩ sã n wa yaa woto yaa fo a ra wã bal n pa tʋm tʋʋmde ra wã neng n bal la yel-kãngã yita makaroni n wilge tɩ yaa tõnda pagb wã bala tɩ d me so kelgr n get gomda sẽn na wa tɩ baas neng ninga yeelsem red lebsd la koɛɛga. Wala rao meng dag n dogla ne burkĩndem rao meng sã n doga roga ne burkĩndem boto boond tɩ raoã pa yetɩ yaa bũmb nins n be b taoorã la rao koe rao wã yaa tɩllmã yĩng la boond tɩ raoã a makor ne goma kãma tɩ mam yeel yaa sɩda nina beeme bala n tara zaka woto la no-koeem meng pa wẽnd zaka pʋgẽ ye no-koeem menga pagba yiib bɩ a taabã pa wẽnd no-koeemd ye yiirã wa nengdɛ fo sãn deem n wẽ no-koeemde tɩ yaa zabr wɛɛngẽ tɩ bool n soke mik tɩ b ka tar bʋʋm ye en tout cas a yembo n pa le t'a to paas ye a sãn paase woto n na n yɩ rap n be n yaa woto raba n be bal t'a sãn ta paka yãmb wa. La ra yĩme t'a peelem makaroni la goma ne yãmb gomda yeka sã n mik tɩ pagba meng na n tõoga fo a ra wã n sẽb n dagl yaa fo nina ye ne yaa sãn sõm la sẽn pa sõm me wee fo n gãnegd la loala sẽb n dagla yaa fãa kɩt yãmb nan pa yaa rao sẽn zĩ zakã pʋgẽ woto tɩ a sẽn yet ye ka yela. Yaa yẽ zĩnd la b kell n zĩnga wa yẽ sẽn zĩnda yaa b kell n taas la a sãn yɛls bala yaa pʋ-peelem yaa tɩɩm wa pʋ-peelem yaa tɩɩm mosã yeelame pʋ-peelem yaa tɩɩmã yaa bõe fo sã n wa ne pagba tẽ tɩrga yɩ pʋ-peel neda la yɩs soaba bõe na le tõog fo yaa la f maan sugri. N baaba sõngo bõe na le tõog fo tɩ bõe rab n be zakã pʋgẽ bãmb n wa ne pagba bãmb n le yisd pagba. Baaba peelem more mam yẽ le yembre yaa kɩrasmã nan pa sɛ wa a fura pagba a yiibu la wa n basa meng yĩng tɩ pagba za pɔg tara yaa a yiisa yemla loogame yemla sẽn loog n sɛ wa yã zog wẽnd me yĩng la f pagã sẽn looge mam me na n loogame ges fo ro a yentã wã n deem wã n looga tɩ yaa fo n yiisi yẽ me na n loogame tɩ yaa fo n yiisi wilgdame tɩ yita rao pa tɩll mam yeela yãmb tɩ yãmb sã tẽ tɩ ne pagba no-koɛɛm ka be wa. Mam kõta yãmb tɩ yãmb daare. Ayo. Mam kõta yãmb tɩ yãmb daare yãmb menga sẽn gom mam masã yãmb ka wa ne preva sɩda rao pʋg to wã maana sẽn na maane tɩ zaka soab rig yõ. Ayo pa yẽ maan tɩ m waabo maana sẽn na maan tɩ b rig yõ tɩ yẽ n bãng tɩ yõ loowame wã bala yeta fugsa raoã wa ned sẽn sɛrbɛt sẽn mi n ki t'a rat n dɩk n lob pu-bɛll n tɩ b naas sagda a sẽn lebg n fabg yẽ soaba la a yeel dao yaa haya mam loowame bala ka tɩrga yaa kõn zɔko mam yeelame tɩ ned yam ne a yam ned yam ka yɩɩda belgre wilgame tɩ pag sã n na n belg yãmba mam togsa yãmb yaa yãmb sã n yetɩ ka rao yaa wala rũnã sã n dɩk makr wala Burkina Faso la loa pʋgẽ wã yaa b yeelame tɩ b ra pã pag wɛ. La loa yeelame tɩ paka pãbde. La loa rãmb be bʋ zakẽ wã la. N waabo la fo bee tẽngã pʋgẽ wa. Bas yẽnda. La loa yeelame tɩ paka pãbde yẽ yaa woto. La loa yeelame tɩ paga fo togd n kõ la sẽn data gill fãa. Wẽn-kat kãng yaa yãmb n yel yel ninga yãmb na maana la bõe? Yaa fo sake n tũ. Fo sãn sak n tũme fo paya. La loa bɩ? A ja wa. Bala la loa me ka be ne pag wa. Mam togsa yãmb ka yaa. Yaa tɩ m wa wɛ. La loa ka be wɛ. La loa rãmb ka mem zakẽ wã wɛ. La yãmb bee tẽngẽ wã. Yaa tɩ wɛ. B pa fur pagã n kõ maam wɛ. Sɩd sõma tɩ m wa. La loa rãmb ka mam zakẽ wã. B pa fur pagã n kõ maam. Yaa tɩ m wa mosã. La loa rãmb gãb la loa menga b tara pagb la. B pa tar pagb wɛ. Tara pagb sẽ. Yɛɛne. Da maa ne wã wɛ. Yɛɛ. N togs yãmba yãmb ayo tõnd minute na wa sã n pa paam togs yãmb ye. La loa rãmb yaa Burkina Faso la loa yaa wilgame tɩ yãmb dogda bia la yãmb pa so bia ye Burkina Faso bia ye. La loa wilgame tɩ pagba yaa pagba yãmb furba yãmb ka tõe n maan pagba yãmb sẽn dat ye. Pagba n tar sor n maana sẽn data. Pagba n tar sor n kɩt tɩ yãmb kẽng ra n tɩ ra zẽed n wa tɩ m waabo. Pagba n tar sor yaa n kɩt yãmb kẽng raa yaa tɩ ra zẽed n wa. Pagba n tar sor yaa n kɩt yãmb kẽng n põm koom robini wã wa. Wagd ka ne tõnd ne neb pagb rap n zĩ yaa tɩ b sã n yik yibeo yaa rela bãmb modg tɩ yɛla fãa tigimdo. B yaa la yello wa la wes raada fãa. A ya wa wes raada n dʋ la pɛg laasã normal le. Hal meng rɩla b tɩ segl n paase. Yaal yã zak soaba. N yes ne tʋ hal n malg n ning yomb tɩ sob lim wilgame yaa ka nonglem ye ka nonglem ye yaa sẽn pake bũmb n maana to yẽndaare mam da zĩime parce que wilgame tɩ film dãmbã yaa tɩ wa film dãmbã kõta yam wekr menga mam ges film a yembr yaa paga yika n wa maana n pa me sẽn yi ne tɩɩda zĩningã ye la rao sẽn da yaa tɩrg to-to tɩ nebã fãa wat n deesd tɩɩda loodẽ wã. Sɛ zĩig pʋgẽ pagã n so magzẽ wã kʋlem-biisi so-gagd yãmbã n ko-mandẽ hal tɩ rao wã roap wata tɩ b kell n kɩta a le lebg baraare n tar sãare. Yẽ rosɩdã. Rosẽ donc kambã nu ne pagd yãmb yeta ka rao wa. Mam togsa yãmba tɩ rao sõmblem ne a sõmblem yaa sẽn na ya ra-kõore. Yãmb wã yẽ tɩ b yet tɩ rao-kãngã yaa ra-sõngo t'a yisd yaa tɩrga a yaa ra-kõore. Sã n wa fur paga sõmblem sa bala yaa pag n tɩ fãa. Mam wʋma ned a yee sẽn gomd yaa yẽ soaba yeelame tɩ yẽ sẽn fura a paga tɩ wa n wa paasa. Yẽ nengẽ wã yẽ sã n wa tɩ b na n kõ a rɩɩba fo soa moẽnda tɩ fo pa so moẽndã fo wa tɩ yɩ naaga sẽn pa soa moẽndã sẽn soa moẽndã tɩ na n taab n zĩnd tɩ yẽ rɩ yam leoogo tɩ ned fãa yaool yik n kẽ mosã. La pʋg-biilã pa tol n dat n sake yẽ sã n wa yaa yẽ tʋʋra bɩ pʋg-kãsmã wa yɩ naag tɩ n zĩnd tɩ b rɩ t'a ma wã yella võor n kong t'a yet tɩ yaa yel-kãngã bala la zabrã zakã pʋgẽ tɩ yẽ meng pa mi sẽn maandge. Yẽ me yaa maanga. A maan wẽna. Yẽ sɩng yella. A sɩnga bõe? Mam sugr wɛ. Mam wa ne pɔg-kẽemã yaa wa ne bilfã yaa mam dɩka kõndi sʋgã ne mam togsdame tɩ bõe waoogã wakate. Deel yaa ra a siglga raare la f me togsda kiiba. A kisga yaa woto wɛ. Mam wa ne makr n na n sõng la pa zems. Yaga sẽn moona yaa mam wilg yãmb kɔa ninsaal sã n na n modg n yaa rao bos yɩ rao la kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam bes poorẽ tɩ bõe fo sẽn wa ne pagba yaa nimbãan-zoeere yaa burkĩndem yaa tɩllem la bõe tɩ leb wa be zakã pʋgẽ yaande tɩ pagb leb n wa so foo n tar fo n lengd wa fo ka ra wa yaa fo n wãneb wɛ fo n dat n maan bũ ning zakã wã fo tõe n maaname wɛ la pa ned ning sẽn dat n maan a n dat zakã wã la a tõe n maande zoame. Donc mam yetame yita rao pa yaalgẽ wã la pagba ama koroni goamã ka wa yaa bãng tɩ tõnd sã n na n kell n tik ne wa dũni wã rãmb goam la d sẽn wʋmda yaa pag tõe n seba dẽ ne a tɩɩm a tõe n sebs la ne a no-goama tõe n sebs la ne a bãngre a tõe n sebs la ne a tõogo la wãkat kãng mosã seb kãng sã n seb fo tɩ fo zĩig yaa yaa dũni wã rãmb n tʋʋd fo la wɩt pa ne wa sãn yãmb gom-gom ninga wa yaa baa pag meng sã n yik n yag zĩri rapa fãa reeda a zĩri wã n kʋ fo mi rẽnda yaa sɩda la ãmma mam sãn bãng rẽ wã mime tɩ rẽ wã tõeme. Mam sẽn sodg yɛl ninsã wa sẽb kãng sã wa tɩ sẽb fo pa tõe n sẽb yaa nebã n gilgd mosã n wɩt fo la b gom mam togsa bãmb yaa zag pʋgẽ yaa zaka sẽn dɩga tɩ zaka welg wa zĩig pista paga pʋg-kãngã soabã yẽ na rao meng ka le gom yẽ goam ye yẽ pʋsẽ sẽn mi yetɩ yãka zakã sõam t'a mi n tõe n maana yella to la kãadem la bõn-bõe ka be. Pʋgẽ ka boond tɩ zake la yaa pag n yɛls tɩ tʋʋm kãng tʋme. Hal t'a tɩ foomã rao sã wa ta n kũni ya war fo n ta n kell n gaar f weefã bɩs mobila fo sẽn yak ro-kãng pʋgẽ n yɩ kulbdame wã ãn ka be wo, ãn ka be wo, ka la yit ye. Soba ka rao wa. A yaa raowa bũmb n maana. Mam da bãng tɩ ne ning rʋʋ wã sẽn kẽed n doogẽ wã a yũume a wãbame tɩ b gara n dɩglg wa f mi n gar bʋʋg nao woto dɩk n ning ãngar wak me tɩ yãmb mi ãngar wak wɛ b sã n sẽb rũng yaa karsa a naasa yaa n dɩk n ning gʋʋra waka pa yẽra wɛ pʋgẽ yaa bõe la a tõe n maan sãn ka ned n wa loka. Wẽnnaam tõe n loka lame. Waoodg pagb ayo Wẽnnaam mam datame tɩ yãmb wʋm yaa tɩ mam sẽn kõ kibara yaa pag sẽn sẽb ra wã n ning ãngar n wakẽ wã wẽn-kãng me n sõngd daowã, wẽn-kãng me n sõngd pag ning sẽba wã. Ned ka tõe n wa yik yaa tɩ b bao pag yaa t'a wa sẽbs ye. Mam data yãmb bãng tɩ ned fãa rʋga mam n togsɩ bũmbu mam yãmb yaa mam nin-kẽem yaa tɩ yaa tõnd sẽn min pẽlg yãmba yaa la yãmb togsd tõnd wa. Yãmb miime tɩ ba pag woto meng yaa pagb n be tɩ wa fo sã n yiki tɩ yãmb gom n wʋm taaba tɩ yaa yãmb leoog gomde tɩ fo kẽngã nengẽ yaa a tõe fo zĩnd n sõs yaa n tig n yik n mak bũmba fãa gill n na n maan ne n ka tõe wẽ. Ka fãa dɛ. Ka fãa ye ayi. Bɔn mam bũmb ning sẽn ket tɩ mam sũurã ka noom wa yaa yãmb yaa nin-kẽem n deng maam yẽla me tɩ ka fãa wa tɩ mam yãmb yaa la yaa nin-kẽem sẽn woto n wilg maam yel-kãnga fo na n zĩnda ne n sõse n yiki tɩ lebg yãmb kẽng bala n tɩg n malg moog tɩ zamaana yɩ nooba tɩ y kɛp ned fãa kuis ne a sũnug wã t'a ka bool nin-kẽemã to dɛ a ka boola pʋg-yãangã ye yẽ mengã sẽn zĩ wã fu pok ninga sẽn zĩ wã noor n bala la a na n dɩk n kɩt tɩ fo kell n zĩnd be n ka welg yelle la fo yaa bi-ribl wɛ fo me baka bas f zaalem wɛ la a bãnga yɩɩd lame nan be bala yãmb tõnd zĩ rũnnã wã tõnd d yiibã sã n yiki n sig escalier wã n tũ madama n yi yetɩ tõnd na n tɩg n yã nin-kẽem sõma tɩ b sõng tõndo a na n denga tõnd n paam tɩɩm ning sẽn yaa sõngã fãa leb n wa tɩ tõnd nan ka wʋm tɩɩmã meng kibare parce que yẽ kẽnda ne fãa tɩ tõnd kẽnd ne tõnd gubila tɩɩmã soab na n sak n dɩka tɩ sõng n kõ mam datame tɩ d wʋm taab yaa tɩ yãmb sẽn yet tɩ zak sã n wa yaa beood yaa t'a sãn ka sõama yaa raoong wã mam pa rat tɩ yãmb dõ dapa neb Wẽnnaam zaalem tɩ yaa yell n be n yɩ dapa pãnga yell n be n yɩ dapa pãng bala yel-kãngã wa fo zugu yel-kãngã wa fo zugu fo lebga n ba gãan bala fo lebga wa monkr nin be ka wa bala neba yagsrãmbã sũwã paada pʋsẽ tɩ fo buudã saad n yãbda tɩ tẽngã fãa gom fo yelle bala sãn kam kẽ sãn mado na ka yẽ rao talaat woto la yaa tɩla tɩ fo yɩ talaat kãnga bala yell n wa n yɩɩd fo pãnga tɩ tõnd fãa sẽn zika wã menga yaa d pʋʋs Wẽnnaam sõama d pʋʋs Wẽnd le pʋʋs n paase tɩ b sẽn be tõnd zagsẽ wã tɩ Wẽnd sã n nom n kõd lame bɩ b kell n pabe la b ra woke n lebg n ges to ye tɩ b sã n woke mam na le wa rõmd ka yetɩ mam sãn da gomdã bãng tɩ bãngã yõka maam donc ka bũmb yaa reemdɛ n data bãng tɩ pag rogdame ne a bãng la a zʋgdo tɩ mam leb n wilg yãmb gomdã tɩ wa yel ye dũni kãngã pʋgẽ wã ned ka be yetɩ yẽ yam a bãngre a minim a tekniki tɩ yɩɩda pag ye. La beeme t'a bũni gĩnem yɩɩd pagã d na n pagd sõsgã kulemse la d na n kosa yãmb me tagsgo tɩ n na n tẽega sʋkrã. Wala mam tagsã pʋga da n dɩk yella fãa zak pʋgã yella n dogl pagã bala yita rõp wã me bala n yit rõp wã tɩ bõe ro sã n basa meng bala pag tõogda la n tɩɩm wa la ba me sãn yaa ro bala b makda ra ning yel ne tɩɩm meng n kong wa makda la fas n konge tɩ bãmb meng wa kong n taog taaba dao-kãngã tɩ sã n pa gũuse meng kɔa bãmb meng wat n yɩta taab woto dẽ la gũus meng raoodɛ a sãn mi bɩ ned fãa gũus pagba yiib meng gesda taaba. Koɛɛga yãmb ket n yeelame tɩ zakã pʋgẽ pagba yiib sã wã pa wʋm taab be yaa b zaka soab n kẽes bãng yẽ kãneg bala. Y bark wʋsgo makoroni. Wẽnna gãneg zãmãn amina. Bõn zug soaba bõn yeelame tɩ buub kambã tõnd me gotame tɩ bãmb doa tabende tɩ tõnd na nin-kẽemsã meng na malg n wubd menga n yek kambã tɩ zemse la mam yetame tɩ sã n yaa pagba yiibu sã n be ne b zak soab tɩ ka wʋm taabã be be a yita ma-rãmb wã tɩ bala yaa moosã sẽn yet tɩ n doga ne ka tõe n yãk n bas ye. Rog nengo a taba fo zãn kuidgẽ, a bee fo nug pʋga, a bee fo kargẽ, fo kiida ne yaa bũmb b sẽn mi tɩ tõnd fãa rog n wʋme t'a yaa boto. Ned sẽn tõe n sak n tʋ rao n yoog n ta minit pistã n tõe n rag no pĩiri tɩ tõe yetɩ ges pĩir sẽn na n yaa n gũndg woto, yõ sẽn gũndg n tɩ zõosa yaa bũmb pĩir n yaa nadg wa yʋgemde, yaa zak soab la tʋʋda yẽ wã ad ka zems taab sẽn wa be zak pʋga yaa n maan pagba wẽnna gãneg zãmaan bãa. Amina. Aya, d sũur yaa noogem sãn-biisi sɩd bɩ zĩri émission a getba, d na n pʋʋsa d baaba wa Pelemor barka la d pʋʋs makroni barka b kõb tagsgo. Tõnd yẽ sẽn mi bũn ninga bala yaa ned fãa modge n tẽ tɩrga a vɩɩmã pʋgẽ, tɩ d mi wʋmame tɩ zĩri zoeta yʋʋm koabga sɩd sã n wa yik raara yembre a wudgd n paama lame. Del Wẽnna sõngdo la Wẽnna nong tɩ d nong taaba, Wẽnna sik zems taaba zagsã pʋsẽ, tɩ b yeelame tɩ ned fãa kolmã to rɩll n zã wa a meng rɩlla tɩ fo pa mi f zãad ye, ned fãa pa mi a yaa tuud ye. Delle d pʋʋsa y fãa barka. Wẽnna leb n kõ rĩndaare tɩ d lebd n paama taaba ne koe zugã to.